Сила духа Өлүөнэ очуостара национальнай парк экстремальнай туризм бырайыага иккис сылын ыытыллар. Тэрийээччилэр былаанныылларынан бу күрэх инникитин дойду таһымнаах ыытыллара күүтүллэр. Самаан сайын салаллыытыгар от ыйыгар 24 кыттааччы үтүө үгэс быһыытынан Өлүөнэ очуостарыгар Буотама үрэххэ барарга сананнылар. Манна күүстээх анаалаахтар кэлэн аһаҕас халлааҥҥа сибиэһэй салгыҥҥа айылҕаҕа сылдьан бэйэлэрин тургутан көрөллөр. Лишь сильные духом и верой в себя не знают сомнений, и жизнь любя дерзают открыто и радостно, как солнце сияют и вечное лето, свобода и счастье, безбрежье добра. Меня зовут Светлана Шишкина. Я из села Хатас. Меня зовут Мария Щербачкова, я из Белой горы Абыйского улуса. Мин аатым Сушков Филипп диэммин, Аматтан төрүттээхпин. Мин аатым Постникова Диана, Сүрбэкки хаастаахпын. Манна куораттааҕы онкология балаһата медсестранан үлэлиибин. Васильев Олег Михайлович диэммин. Бэйэм Өлүөхүмэттэн төрүттээхпин. Меня зовут Александра Кохан, я из города Якутска. Анисимов Эдуард Николаевич Степанова Евдокия, Чурапчытан дьон, спортивная школаны бүтэрбитим. Меня зовут Кристиан Куприянов, я из города Якутска, мне 26 лет. Мин аатым Старостин Гаврил Дмитриевичтен Даңылууттан төрүттээхпин. Мин аатым Евсеев Алексей, Үһээ Мин аатым Айыы Аламай Алаас кыыһа диэн бэйэм Хаҥалас улууһун улахан аанытта сылдьабын. Николаев Аман диэн Хатыстан кэллим. Бу Сила духа диэн проекка күрэхтэһэ. Мин аатым Василий Валерий диэммин. Бэйэм Дьокуускай куораттан сылдьабын. Сүүрүнэн дьарыктабын уонна футболунан. Мин Николай Пайлан диэммин. Бу Сила духа диэн проекка кытта кэллим. Остоох Ян диэммин, Хаҥаластан дьон. Оскуола хана өлбүтүм, анаал саастаахпын. Семенова Богдана Таисия. Бэйэм баҕа саастаахпын. Үөһээ Бүлүүбүн. Мин аатым Валентина Афанасьева. Чурапчыттан төрүттээхпин. Гаврилия Варя диэн. Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээхпин. Бутенко Анастасия, родом из Нерюнгринского района. Борисова Аня. Бэйэм быһылга үөрэхпин бүтэрдим хаҥа. Мин аатым Филиппа Мария диэн. Мин 36 саастаахпын. Намтан сылдьабын, Нам улууһуттан сылдьабын. Күрэхтэһээччилэр анаммыт кэмҥэ рюкзак тайма буолан кэллилэр. Хата тэрийээччилэр ас-үөл өттүгэр хааччыйар буоланнар таһаҕас аҕыйах курдук. Ол да буоллар палатка, утуйар мөһөөччүк, туттар тэриллэрэ син биир баар курдук. Барыах иннинэ атаарааччы, чугас аймах билэ дьоно алгыс тылларын анаатылар. Сила духа Өлүөнэ очуостара национальный парк экстремальный туризм бырайыагын күрэҕэр айаммыт сарсыарда эрдэ аҕаланна. Мааны маҕан кылба автобуска олорон бэрт сымнаҕастык тиийдибит. Буотамаҕа барар айан сайдыы тэтиминэн тупсан суола остуол нуурай көнө, иннин диэки илдьэн иһэр. Ол да буоллар сотору кэминэн ойуур быыһыгар тохтоон, маллары барытын сөптөөх көлөҕө тиэйэн, Сила духа бырайыак бастакы түһүмэҕэр үктэннибит. Бары кыттааччылар сүүрүгэн аллаах таҥастарын кэтэн, биир хамаанданнан харгыстаах суолунан сүүрэн-хааман куоталаһыыны хаҕалаатылар. На старт! Внимание! Марш! Нара! Аттар түстүлэр! Лүҥкүр, таҥкыр суол устун күрэхтэһээччилэрбит уопсайа 7 километр 300 миэтэрэни сүүрэн тиийиэхтээхтэр. Хата үөн-көйүүр аҕыйах буолан уонна сөрүүн күн туран биэрэн бары кэминэн тиийдилэр. Пусть думают, что мы спортсмены. Манна мне бастакыбын. Киирим да ох кэннибэр. Манна дьэ сүүрүк уолаттар аҕыйах мүнүүтэ иһигэр биэтэккэ кэллилэр. Ол курдук төрдүс миэстэҕэ 37 мүнүүтэннэн Филипп Стручков, үһүс миэстэҕэ 34 мүнүүтэннэн Александр Сивцев, иккис миэстэҕэ 13 мүнүүтэ 32 секүндэ кэлбит Эдуард Анисимов таҕыста уонна Бочуоттаах бастакы миэстэҕэ 13 мүнүүтэ 28 секүндэ кэлбит Валерий Васильев буолла. Уолаттар бары да утуу-субуу кэлбиттэр. Примерно 30 мүнүүтэ курдугунан кэлин быһалаах бэм зачкайдабатаам олин. Эчилибитин да маннык аҕыс километр, 2 километр. Онтон аха сүрэбин, бэм почти күн үребин. Хаамы результатын бэҕэ ханныгый? Именно ханнык дистанция? Там обычно 10 километр үрээччибин. Төрдүн мүнүүтэ курдук. Примерно. Антон буллахан ити билигин туох хол ис хайдай? Сол кыргыдан мөлтөх болуйан болуйан аутым. Хата кураанах бит. Самое главное, ол хатырхай болуйан кутанарытым. Олен. Там нормально ки хүрен хеп. Ата хим бир тохта гараханардах. Калия барта онна тон маны хамыскалар ени бир. Белеме оки мән жүрген хүрбет суола дьаха. Айылҕа шөйба хүрэр. Футболистпын. Оны бу мостаҕа хүрэр кудук буотаа бит. Травмалынан хаалым диэмин голеностопун хэринэн аажа хүрдүм. Бу мине уһун дистанцияны хүрээччиги. Антон постоянно оонньуу дьэркиһим. Футболу дьэркиһим. Үгэ маайды хүрэр эбиккин дьоло. Бу бастакы тургутуугун аастын, онно туох дьаһанаатыгын? Үчүгэй, дальше кисиэхэ эбит диэн аатым. Соло үчүгэй бай. Кынаары сыһаатаннан кэллим. Бачыҥкам трекинговай таҥаһым тыыммаан. Температурам такаалан пульсум дэлби таҕыста. Ону восстановить гына сатаан аргу өттөн паннан кэллим. Так үчүгэй. Ханна чилээчигиҥэ эн бэйэн? Бэйэм фитнес-тренербын. Икс-фитка эрчийэбин дьону. Үөрүйэх буллаан. Сүүрэ үөрээм ох, наар тимир эрэ. Ээ, тимир диэ. Начи трасса чэпчэки баайыт иннинэ. Хата погода туран биэрдэ дии оттунна. Погода от үчүгэй баай, күнэ суох, күн күйүр суох, күйүрэ көтө диэбит курдук. Так, конечно, трасса вот пересеченная местность буолан, онно манан түүлэрдээх тухтаах киһи таҥан травмалыан сөп эбит. Так, в принципе, үчүгэй. Бу күрэхтэһиигэ эн көрүҥнэрин ханныктарый? Мин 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 көрүҥнэрим диэтэхпинэ туох буолуо, плавание буолуо. Плавание, ону туоратаан командные игры. Эстафета, Я командный игрок. Буотама үрэх кытылыгар кэрэ көстүүлээх айылҕа кэтэх урсуннаах сиригэр бары тохтоон, палаткалары туруоран бардылар. Сотору кэминэн Сила Духа экстремальный туризм күрэхтэһиитин үөрүүлээх аһыллыыта саҕаланна. Бастакы түмүк, бастакы этапы түмүктэммитинэн ити тиксини ардаан тураммын бээ-бэҕэтин ардылаан ытыспытын таһынан биэрэн хаатан биэрэххайын арыллан биэрэххайын городской суетата хиннана кэллибит Саҕаланыытыгар бастакы тургутууну ааспыттарынан эҕэрдэлээн, кыайыылаахтара ааттаталаан уонна бэлэх бириистэри туттартаатылар. Сүүрүгэ кыайбыт уолаттар Филипп Стручков, Александр Сивцев, Эдуард Анисимов уонна Валерий Васильев түөрт хамаанда хапытааннара буоллулар. Уоннааҕы кыттааччылар сэрэбиэй быһыытынан ханнык хамаандаҕа киирэллэрин быһаардылар. Барыта түөрт хамаанда түөрт өҥҥө арахсан футболкалары кэттилэр. Дьоннотто биһиэхэ бастакынан талар. Валерий, пожалуйста. Мана музыка бохат. Очколаах команда. Уу, наши сахалаата айыы аламай. Алаас кыыһа. Васильев Олег. Бу парочкалар арталыхын ада. Көрдүк интриги даалыхын ада. Олег. Богданова Семенова Таисия. Жара, жара, жара. Камераны станет, во, во, во. Ханнык бейчик итигини. Итигинен берер. О, жара. Старостин Гаврил. Старостин Гаврил, жара, ханна бар. О, жара, жара, жара. Чүнкәлән ятады. Жара, көләнәр бүтән талабы. Шишкина Светлана. Шишкина Светлана. У, жара да, вот. Аңгара коэффициентті көйір, коэффициентті Да? Куприянов Кристиан. Куприянов Кристиан. Самый умный человек, я говорю. Может, не самый сильный, но зато самый умный. Укажет короткий путь. Да, крам, это было. Ага, не, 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 ну да. Шепачкова Мария. Шепачкова Мария. Да, да. Улыбаемся на камеру. Баласы барастыгының. Пастухов Ян. Пастухов Ян. Бэджик бірінші бады кәләбіт. Настроение ұлды көтөрөт, мечать дейбіт. Борисова Анна. Борисова Анна. Да. Камераға привет тәһәбіт. Бәрінің көтөрөбүт. Николаев Айлан. Бәрі ағадалыбыт. Караман бұны талабы? Постникова Диана. Постникова Диана. Жа, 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 жа. Барышкалар. Бүтәйік финалды Эй, хоппа. Евсеев Алексей. Евсеев Алексей. Яра. Грой болды. Ага. Кохан Александра. Кохан Александра. Улыбаемся на камеру, машем камерой, работаем с камерой. Показываем, что вы готовы, энергичны. Николаев Аман. А, Николаев Аман. Надо еще бады костер, это уже химиялактар костер. Дара карам бүгін талау. Степанова Евдокия. Степанова Евдокия. Да. Так, ну, Ага, ты где-то, Анастасия, поздравляю. Улыбаемся на камеру, пожалуйста. Афанасьева Валентина. Вот. Семья была на протяжении этих 5 дней. Жара и Филиппова Мария. Вот. Ребята, настрой наши. Жара. Финалочка. Гаврилева Варвара. Гаврилева Варвара. Жара күске таны таны бері қабер командалар. Сила духа 2025! Начигай, начигай, начигай. Золотой да таалырым ду, хаддара. Золотойда таалы кача. Мя кэлин байды тураммыт. Жара апыт солбут. Василий Валерий диэмин. Василий Валерий. Василий Валерий, да. Василий Валерий, а, икки аттах диэн Василий Валерий, ага. Жара. А, команда вот ата. Модун дии. Модун дии. Жара таанот, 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 а. Онно билигин үчүгэй баайта көстөн раз, два, три диэн баран хамаандаан кытта тэҥҥэ девизкэ миһин Жара. Наш девиз Быстрее, выше, сильнее! Эҕэрдэлээн биһиэхэ Модун команданы. Модун, Жара. А, тугунан дьарыктанан бэн? Бэм сүүрүүнэн уонна водный туризм. Водный туризм любительский онно сүүрүү дии. Аа, дьэ, үчүгэй баайбыт, аха. Халгы бардыбыт, аапыт солбут. Сивцев Александр диэн буолабын. Сивцев Александр. Командабыт аата? Чолбон. Чолбон! Оо, дьэ, тыспыты, тыспыты! Бордовайдар, чолбоннор! Чолбон уонна Модун. Наһаа да үчүгэй ааттар. Девизпыт дьэрэ раз, два, три диэн ол төлөпүөҥҥүн арыймарый да. Чара раз, два, три диэн баран билээммит ийэ. Бэлэмҥит да? Раз, два, три. Биһиги командабыт аата Чолбон. Өрүү үөһэ кыайыыга арыллыыр, сырдыкка угуйар ол кимнээҕий? Ол биһиги Чолбоннор. Ким айдай? Да. Успейдан тохин ордукте. Шөйдөргүт. Жара апыт солбут. Эдуард. Анисимов Эдуард. Ага. Командабыт аата? Медведи. Медведи, дьэрэ, Чолбон Модун ону медведи. The bear инди бетахнигата. Эһэ инди хатын эһэлэр дьэрэ медведи. Девизпыт биляммыт иә. Девизпыт мы. Победе! Мы бурые медведи идем вперед к победе. А, дя, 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 дя. Все. Дяра. А, под солбук. Стручков Филипп. Командабыт девиһэ. Э, аата? Хотой. Хотой диэ. Дьэрэ медведь, хотой, чолбон онумадун. Коля хайда буда. Девизпыт. Биһи девизпыт. Биһи. Гад, бурдаахпыт, өрүү эһэ дабайыт. Ытыстыга, ытыстыга! О, начай, начай, начай. Дьара, капитаннарбыт, билигин викторина. Золотойда таһылыка дьэ. Хас уоллаахны команда? Мин кытта үс. Хас кыстаахны? Үс. Үс кыз, ши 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 ши. Дьара. Көрөбүн. Шити көрөпүттэр буолан. Дьара, эн команда бордовойдар дьэ. Хаамый кыра хаас төһөнүй? 18. Кычык да. Ханна бар ол? Ата хаама хастаах? 36. Ну, има. Жара дальше бардыбыт. Так, чернайдар дьэ. Бу тураатта. Хаамайдаах ким иһиэҕэ? Кристиан. Самай сэ. Даже мин билемин. Ата хамай титулованный? Самый титулованный. Любой спорт Света. Ага. Жара жара сөп буолаҕа. Жара эйиэхэ кэлэбит серайда. Хамый күстээхин да команда. Ата команда улайы. Бырык истәхит. Аа, ши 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 гына, ши ши ши. Жара капитанна буту балста даран биэхэйин. Күндү бу күрэхтэһии кыттыылаахтара, күндү ыалдьыттарбыт, күндү көрөөччүлэр, баргытын бу үөрүүлээх күннэн ититик истинник бу бэйэм тэрилтэм коллектив аатыттан эҕэрдэлиибин. Мин көрдөхпүнэ оттон манна бу былырыын кыттыбыт биир киһи бар да. Уже туохтаахтар преимуществолаах буоллахтар вот Ол гынан баран атта былырыын курдук механабар конкурстар былырыын курдук буолбаттара буолуо. Быйыл биһи икки төгүлүн ыытабыт бу күрэҕи. Механабар атта бу сылтан сыл аайы киһи ахсаана элбээн, онно бу Айылҕабытын таптаан, чөл оҕо таптаан, туризм эйгэни таптаан уонна то дойдубутугар кэрэтик сылдьарбытыгын пропагандалыахпыт диэн эрэнэбин. Барыгытыгар отто бастаан туран баҕарабын үчүгэй сынньабылы. Маннык кэрэ дойдулаах, маннык бу үчүгэй өрүс эбэ үрдүгэр, Буотама үрдүгэр бары дуоһуйан бэйэтин кытта үчүгэйдик билсэргитигэр, үчүгэйдик сынньанаргытыгар, отто кыайыылаах кыайабын диэн кэлбит дьоҥҥо күүстээх анаалы, дьулурдаах буолун. То уонна ким кыахтаах ол кыйдын. То уонна бу иккис төгүл ыытыллар туризм многоборьетын арыллыбытынан биллэрэбин. Для меня большая неожиданность. Во-первых, я приветствую всех участников этого соревнования. Большая неожиданность приветствовать вас сегодня здесь и заранее уже, наверное, гордиться тем, как вы пойдете на эти трудности. Желаю каждому из вас удачи, победы, силы духа. И, конечно, очень приятно, что такие соревнования, такие мероприятия проводятся на наших особо охраняемых природных территориях. Я очень много где бывала по России в национальных парках, заповедниках. И большой интерес вызывает сейчас как раз молодежи, привлечение молодежи на особо охраняемой природной территории. Рада вас сегодня здесь приветствовать, еще раз говорю. Удачи вам всем. Пусть эти дни принесут вам только победу. Ну и вперед! Друзья мои, я хочу добавить просто, что Людмила Георгиевна сегодня является одним из главных людей, которые занимаются распределением финансирования между федеральными учреждениями в рамках нового нацпроекта «Экологическая безопасность», экономическое благополучие и федерального проекта сохранения биоразнообразия и развития туристской инфраструктуры. Поэтому пожелаем ей огромных успехов, чтобы все наши национальные парки и заповедники по всей стране с каждым годом создавали все больше лучших условий для хорошего, креативного отдыха на особо охраняемых природных территориях федерального значения. Биһиги бүгүн бастакы этабы аастыбыт, кэлэн үчүгэй байдык 7 километр күүрэн кэллибит, кэлиэхтээх этбитигэр. Бүгүн команда араардылар, биһи командабыт аата Модун диэн. Модун, Модун күүстээх, Модун кыайыахтаах диэн. Үчүгэй баайы сэргэх дьоннору кытта билистим. Үс кыыс, үс уол, Настя, мин, Таисия, уонна Никита, Олег, Валера диэн алта уолбут. Вот ол курдуктан айылҕаҕа үчүгэй баайы балыктаатыбыт, дэлби хөтүөлээн, үөрэн-көтөн, аспытын буһарынан, аһаан. Олох бэҕэһээ кэлбит курдукпут. Түргэн элбэх баа событие бөҕөтө буолла, ол иһин хадара тон интэриэһинэй баайы ытык ааһа турар. Бастакы түһүмэххэ то сүүрдүбүт. Мин уопсай туохха тохсуһунан кэллим, кыргыттарга иккистээн быһылаах. Онуттан командаҕа арахсаммыт, уже хапытааммытын билэн, уопсанын үс кыыс, үс уол буолан билсистибит, үчүгэйдик кэпсэттибит. Бары опыттаахтар эбит, опыттаах туристар, опыттаах спортсменнар бааллар. Мин даҕаны командабын наһаа хайаабатах киһи, победик ылбатах киһи. Бастакы этапынан сүүрэн кэллибит 7 километр кафебытыттан. 7 километрга мин бэйэм төрдүн 5 минутунан кэллим. Ону сиһигэ уон ча 15 сиһин курдук бардым баһылаах. Так, чө бай погода та. Машкаһо главная. Чө баты хүрен кэллибит. Камера бөҕөтө. Онна Кэлэн баран командаҕа араҕыстыбыт. Доҕорбунан Александра Коханныын биир командаҕа түбэспиттэн үөрдүм. Манна чөй баай дьоннору кытары түбэспиппит онно. Иккиэн биир командаҕа бар буолбуттан астынабыт парам волейбол, пляжнай волейболга. Онон астынаҕа иһдьэбин бүгүҥҥү күн түмүгүттэн. Акция «Стоматологические туры в Китай из Якутска бесплатно от турфирмы «Азия Мед Тур». Для клиентов стоматологии предоставляется бесплатное проживание и проезд. Получите консультацию в нашем офисе по адресу Кирова, 21, вход с торца. «Азия Мед Тур». Контактный телефон 24 00 22. Бүгүн бастакы этаппыт түмүктэннэ. Маарыын 7 километр сүүрэн кэлэн, билигин үчүгэй баайта хамаанда арахсаммыт туох база курдук оҥоһуннубута диэбит Пелагия. Үчүгэй баайта продуктунан хааччыйдылар. Үчүгэй баай борщ үрүнүбүт. Миин, миин иһэн баран бу открытиелаан баран чэйдии олоробут. Билсэ көрсө диэбит курдук. Оттон хамаандам дьонун бу кыыһы билэбин. Билэр биир кыыстаахпын. Мячиктиибит. Оннуттан хаҥа билсиһии көрсүһүү диэбит курдук наһаа үчүгэй интэриэһинэй баайы күрэх. Оттон манна уолбун кытары кэлбитим. Хата биир хамаанда түбэһиэхпитин кутунаммыппыт хата тус-туспа хамаанда араҕастыбыт. Ол диэн үчүгэй. Оттон шанс баар булаа дьоннук больше. Таха, наһаа үчүгэй. Хассыҥҥыны долгуйа күүтэбит. Уонна дьэ тэрээһиммит саамай күүтүүлээх кэмэ кэллэ. Сибиэһэй салгыҥҥа ас буһаран аһааһын. Уолаттар уу таһан, анал оллооннорго күөстэрин буһара уурдулар. Кыргыттар мииҥҥэ кутар хортуоска хаҕалаатылар, сотору кэминэн ас сыта дыргыйан барда. Кыттааччылар бары бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиһэн, сэһэргэһэ-сэһэргэһэ минньигэс мииннэрин истилэр, сарсыҥҥы күннэригэр бэлэмнэннилэр. Ким балыктыыр, кэлбиччэ тутатына балык хаптаран буһардылар уонна бары палаткаларынан тарҕаһан утуйан хааллылар. Бу курдук бастакы билсиһии күнэ түмүктэннэ, сарсын бары саҥа сэниэлээх күрэхтэһиибитин саҕалыыбыт.